Ngeri-ngeri sedap lah ya. Ops. Aduh. Ops. Kanyan. Ops. Ops. Jumping. Ops. Aduh. Ops. Ops. Aduh. Ini alat berat menarik kren 42 ton ya bosku. Ini termasuk momen langka. Namun karena di malam hari sedikit kurang jelas ya bosku. Ini keren merek XGMG ya bosku. Hey. Mau kemana kita ini bang? Dua bang. Mau ada evakuasi atau gimana ini bang? Bangun begini. Oh, bangun Magic Plan ya bosku. Ke Gunung Tua. Ini sedang proses pembukaan kabel sling. Oops. Gimana bang perasaannya melewati tanjakan Batu Jombo? Seru bang. Seru-seru. Ngeri-ngeri sedap lah ya. Sedap bang. Oke bang, hati-hati di jalan bang. Semoga selamat sampai tujuan. Ops. Aduh. Ops. Kanyan.
Angel. Di mana ini bang? Udah gantung ini. Saya lagi gantung itu. Saya lagi naik. Jalan. Sudah, udah jalan sana. Baru ganjana ada. Ganjana ada. Hah? Tanggung lagi nih. Saya lagi diganjel. Oh, tunjuk udah dia kan. Ini pemain itu enggak kayak gini kan. Nah, lu bisa. Masukkan ini satunya.
bosku. Asli kendor. Ops. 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 Ini truk Hino 6x2 ya bosku. Pandai ibu lewatkannya ya. Jauh ibunya. Ops. Ops. Aduh. Ops. Coba lagi, coba lagi. Ini truk umplung 4x4 narik truk Hino 6x2 ya bosku. Ini unit yang kedua ya bosku.
Ini penarikan unit yang ketiga ya bosku. Ini tenaga truk umplung 4x4 ini benar-benar tangguh ya bosku. Ops, aduh.